Cä yɛ ner yɛn nɛy ri naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä mɛn gɔaa. Ɛ ɣän rɛthalɛ dämɛ mɛ wëë kä Nuer community. Tin la dhim ca gaatkiɛn Dhayawo kɛ wukin mä bäär. Ɛ mɛ jiremin diaal tin raar muɔc kärɔɔdiɛn mɛ thälo. Ɛn ɣöö tëëk in la̱t kɛ kɛn. Kä duŋ nɛɛni ɣɔ̱kiɛn ni kɛn muɔc kɛn nuɔɔr mɛ thälo. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱t yɛ nɛy ri naath. Ɛ ruac in ca la̱t ɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Tin kɔn in tëëk in la̱t kɛ kɛn thilɛ a lakɛ kɛ wec nuɔɔrä. Ɛ ɣän cia nɛn yi kun puɔ̱ɔ̱c ɛ la̱t ɛn ɣöö la dhim mal ba la̱t cäŋ ɛn ɣän ro̱o̱n. Mä la dhim Nuɔ̱ɔ̱r community cɛ te riɛk kɛ pek tëëkädɛ. Kɔn go̱o̱r kɔ mal. Cia nɛn ca la̱t ɛ pa̱a̱r kuɔl ɛn ɣöö la dhim. Thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ëë cuc ni jɛn ɛ wal mäni ɛn walɛ. Ɛ jɛn la dhim mi lät kä wi̱i̱ kä Junub bi nuäär. La dhim derɛ tëë mal. Ca lat inɔ ɛ lo̱l gat kuɔth. Kä ca lat inɔ di̱t nä jɔk ca go̱o̱r. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä lat yɛ nɛy ri naath. Nɛy ri kɔn dee ca thu ɛ kun puɔc kä Ali Nil. Kɛn ciɛ mar wɛ̈ɛ̈ŋ diaal. Cäŋ kul raan wä nɛ kuën män da̱ŋ wäl cakɛ dee luäŋ kɛ dapä kɛn. Ɛ ɣän ɛ guɛc jɛ kɛ ɣöö tëë lät kɛ kɛn kɛ nyin ciëënä. Ɛn jɛn ɛ nëëdan ëë canɛ wä nɛn ɛn ɣöö gat kun puɔc. Cuɔ yiɛn cuɔ ciek ɛ naŋ tekɛ bi̱i̱ mi bo̱o̱r. Kä däman ɛn jɛn kuäär ëë ca ka̱m mal ɛ Salva Kiir. Ɛn a tha̱a̱n ɛ mëë thuun a kɛ ga̱a̱ŋ Kiir. Cuɛ kɛ nyan na gatdiɛn mi dieth kɛn ca luäŋ kɛ ma gaŋ kɛ jɛ kä amni Kiir. Ɛ ɣän a wälɛ cɛ la̱t yɛ mëëdan ɛn ɣöö dhɔr la cɔal a Pangak. Ci Salva Kiir cɛ bööni ɣä kuɔ̱r wi̱i̱ jɛ naŋ rɛw. Cɛ ɣɔ̱kɛ diaal nä cɛ lueekä diaal cuath. Kɛ ɣöö la dhim dɔ̱ŋ a lɔc ɛn ɣöö ciɛ mani tëë a nä cuɔɔr dɛɛŋ. Bɛ yiëë thirikä la dhim bɛ kä col. Cäŋ ëë kɛ pa̱a̱r kol kä rɛ thok ɛ ka̱p nhial. Thilɛ mɛ cɛ la̱r kɛ näk Pangak. Ɛmɔ cäŋ ëëdan ëë ca nuɔ̱ɔ̱ri nɛy ri 60 ca kɛ nääk Agwelek. Kɛn kɛnɛ ko̱o̱r ëë a cuɔ cɔl ɛmɔ a päthdiɛn ëë nhɔakɛ kɛn mëë kɛn kä mi la brigade. Ɛn jɛn ɛ nëë cuɔ ja̱ ɛn ɣöö la dhim bi Pangak mi na̱kɛ ji̱kɛ kä cieŋ kuac bo̱o̱r, na̱kɛ ji̱kɛ kä jɛ nyaaŋ kä cieŋ ku duɔ̱ɔ̱p kä thiäŋ. Wec la kɛn liɛw thil gua̱a̱k a bo̱o̱th thi̱n ɛ riet nhial. Thilɛ mɛ ca la̱t ɛ pa̱a̱r kol. Ɛn wälɛ kɛ ɣöö kä nɛy diaal ɛn kɔn in ruac. Bi ben ni kun puɔ̱ny raar rɛydiɛn. Kɛn kɛ ɣöö ca nhian yɛn käp ɛ mɛrkɛm. Ci mɛrkɛm ɛ lar ɛn ɣöö kumɛ Kiir cakɔ thuɔ̱k kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ wälɛ mi ci mɛrkɛm thuɔ̱k kɛ kumɛ Kiir ba Kiir nyɔk puɔ̱r piny ɛ kɛn bikɛ ben kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Mëë nakɛ kɛn thia̱a̱ŋ ɛ kɛ ɣöö la dhim bi Kiir bɛ kɛ gaŋ kuäär. Kɛ ɣöö Kiir nɛy diaal tin lät kɛɛl kɛ jɛ kɛ mujrimin. Ca lɛr ɛ ram kɛɛl kä kumɛ Kiir. Ɛn ɣöö ji̱n mi ci bi̱i̱ thiek in muaadɛl inan. Min mi ci wee naŋ ciötdɛ kɔ bɛ woc kɛ computer mi nɛɛni ram mi kɔt jɛ kä Jubɛ. Ɛ ram mi ci gaat gua̱a̱ni ti kur cɛ kɛ jɔl mi näk ɛ kɛ kä ja̱ŋ. Ɛ ɣän ɛ wälɛ Nuäär community. Malä dee bi thiec ɛ lo̱l gar kuɔth kä kɛn Junubin ti kur da̱ŋ dhieec tëë wä li̱w kä kööbɛ. Kɛ pay ŋuan ɛn ɣöö bikɛ wä li̱w ɛ strategy wur mi la cɔal i̱ lo̱l gar kuɔth. Kɛ kɛ ta̱a̱ bee canɛ jiäk kɔn diaal. Mëë gɔ̱rɛ Salva Kiir ɛn ɣöö dhɔr mi jiäk kɛ yio̱w thi̱n kä tëëkɛ rasath. Ci te te ni rebel thi̱n. Ɛ ɣän ɛ guɛc jɛ gaat Junub diaal tin ci wä li̱w kä Köpɛ. Kɛ tactics Lol Gatkuɔth kɛnɛ nyan naath ya̱a̱ŋ. Ladhim mi cär Kuoth wec. Kä ŋa̱ri diaal tin ya thok duëël nuɔɔrä na baŋ. Kɛ kuäär Kiɛɛr kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Mi yuk ɛ tok kɛ jiöpni mi ni ram mëëdan ɛ gɔ̱r jɛ ganuun. Ni wuri la cala ma jär. Guɛcä jɛ duɔ̱ɔ̱pä dee bɛ pa̱a̱th kɛ gaari mɔ. Di̱t ni jɔk ca go̱o̱r. Cɛ Gatdet yakä nä. Cɛ nyiman wä däkä Gatdet. Kä ni kualɛ nööŋ kɛ jɛ Mɛrkɛm. Ɛ ɣöö ca Mayɔt kä Jɔŋley ɛ Gatdet yakä. Cäŋ ëë cakɔ lar Gatdet. Ɛn ɣöö wurɛ dee mɔ thuuk ɛmɛ. Mi ji̱n jɛ Mɛrkɛmɛ. Ciɛ jɛ Mɛrkɛm. Ɛ ɣän wurɛ dan ëë bikɛ kɛɛl. Ŋäci ruac ëë cɛ lar kɛ kui̱ nuɔɔrä kɛnɛ kui̱ Riɛk Macar. Cuɛ lar ɛn ɣöö thok duëël nuɔɔrä kɛ Riɛk Macar. Ruac ëë lar kɛ Jɔ̱ɔ̱n Kɛɛri. Ɛn ɣöö kɛn mac kɛn ɣä kuäärä mɛ ya kuany kɛ guiy. Kä cäŋ ëë nyuurɛ kä Jubɛ. Jiäkɛ ri̱ŋ nuɔɔrä tekɛ wi̱c cäärä kä Jubɛ. Kakɛ kuny. Kä thil yɛ kä United Nation. Thil yɛ kä Mɛrkɛm. Lakin kɛ ɣöö Apirkin kɛ nɛy ti go̱o̱rkɛ kɛ kua ɛ Mɛrkɛm. Ɛn jɛn ɛ nëëdan mëë ca dhɔr la cɔal ɛ Libia. Ca nɛn ɛn ɣöö caapkɛ leny kɛ caap Mɛrkɛm. Cu Obama cuɛ wur mi la cɔal ɛ Gadhafi cuɛ ben nä. Kɛ ɣöö bɛ kua Mɛrkɛm nëë kɔn. Tëë pen ɛ Mɛrkɛm ba kɛ kulɛ bä naŋ kä Libiin ti mathakin ɛ Mɛrkɛm. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan mëë ci Gadhafi mëë cɛ riee nhial Mɛrkɛm mi tëë nɛydan bä däk. Mi ci ben kä a juaar Libia. Bi dun ɣöö ci Libiin la lär. Mëë cɛ ka̱m piny. Cu wumɛl min teet cuɛ wee te Gadhafi tɛɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ dowla. Ci CIA cɛ dee wä cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱i̱ dowla Libia. Kä thilɛ mɛ cɛ la̱r Libia. Ɛn jɛn thabab ëëdan ëë bä Libia. Cuɔ kuɔ̱ɔ̱riɛn mɔmɔ kiɛŋ. Mɛ mëë cɛ la̱r kä Libia kä Mɛrkɛ mɛ la̱r. Cuɔ ben nä ɛn walɛ gaat Libia, gaat Aprika diaal. Tëë gaŋ kɛ Gadhafi kä Libia. Ɛn kɛn ɛn tin ci li̱w yiër ɛn walɛ. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Bä yɛ jiök mi Jeremiah tin ca rɔɔdiɛn rol. Tin kuɔ̱ɔ̱riɛn tha̱a̱c mankun puɔ̱i. Tin la̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö te ɣɔw kɛ mal. Cä yɛ jiök Nuäär. Thok duëël Nuäärä ca bi thuɔ̱k Kiir. Ni ɛn gaat kɔn tin yiër in Europe. Cäŋ in ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö ci Kiir thuɔ̱k. Bikɛ luny kä lɛ̈ɛ̈n Nuäärä. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö thi kɔn mal kɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ gaak kɛnɛ tia̱a̱dɛ Ɔropa. Ɛn walɛ cɛ mujrimin kɛ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Ɛn ɣöö mëë ɛ caap Nuäärä. Cɛ kɛ ciɛ nan mi ruac kä Lɔw Nuäär. Mi lat jɛ min jiöönä Riɛk Ga̱a̱y. Ɛn ɣöö kɔn ji̱ Köpɛ West. Dhɔr inan in ca cua̱th. Kä ca di̱t kɛ nä. Mi dee cieŋ mi ci dap. Dhɔr in la ca lä Padɔɔy. Cieŋ mi ci gaatkɛ. Ca wec lɔ kä gaŋ ɛ kɛn kɛ jäpɛ. Mi derɛ Riɛk Ga̱a̱y bɛ jiööŋ walɛ. Cɛ dhɔr in la ca lä Ka̱y Kui̱ny cɛ cua̱th. Mi derɛ Riɛk Ga̱a̱y bɛ jiök kɔn Lɔw raar. Go̱o̱r kɔn nä muapäthɛ. Go̱o̱r kɔn nä mal. Ɛ mal in dee nyɔɔl lä ni Riɛk Ga̱a̱y. Ɛn jɛ mal.